Сассырадаабыт сыпсылаас, өрө күппүт күүлэйбит, күүнэ дьэ үүннэ, өрө күппүт күүлэйбит, күнэ дьэ үүннэ. Эдэр сэнэх уолаттар, килийбит оҕонньоттор, көмүс хотур күнүгэр окко кирдиилэр, көмүс хотур күнүгэр окко кирдиилэр. Эриллибит үө курдук былчаҥалар кэлбэстилэр, чэрдибит ытыстарбыт хотууру туттулар, чэрдибит ытыстарбыт хотууру туттулар. Саха дьонун сиэринэн үлэҕэ күрэхтэһэ муһуннубут бу манна бүгүн биһиги муһуннубут бу манна бүгүн биһиги халламмыт ыппырас сассырадаабыт сыпсылас өргө күппүт күлэйбит күнэ дьэ өргө күппүт күлэйбит күнэ дьэ Көмүс дорҕоон биэриибит бүгүҥҥү ыалдьыта Дмитрий Семенович Санников бүгүҥҥү биэриибитин Күүлэй күнэ диэн бэйэтин ырыатынан саҕалаата. Үтүө киэһэнэн Дмитрий Семенович. Үтүө киэһэнэн. Биһи эйигин билэбит, мелодист, ырыаһыт, улуустааҕы дьүрүлгэ мелодистар түмсүүлэрин актыыбынай чилиэнэ уонна Марина Константиновна Попова аатынан оҕо искусствотын оскуолатын Туллук студиятын салайааччыта быһыытынан билэбит. Ону таһынан оттон эн сүрдээх үчүгэй бэйэн дьаныһан туран үлэлиир үлэлээххин. Холобура бу мелодистар, ырыаһыттар тустарынан материалы мунньаҥҥын, бэйэҕэр бүтүн архыыптааххын. Ону биһи билэбит ити туһунан кыратык кэпсээр биһиги көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэр. Тоҕуорусуларга били үрдээх олох олоруйугар үрдээх хаха олоҕор эбискэ олох олоххо хаҥа сүүрээннэр киирбиттэрэ. Ол онтон биирдэстэрэ буоллаҕына туох студия тэрийээни диэн буолбута. Ити кэмнэргэ улус-улус аайы Тэбилиҥҥээҥи лоһорохтор үлэлиир холобура Намҥа Итаппааныга Гаврил үлэлиир так ити Бүлүүлэргэ эмиэ бааллар. Дьэ улус-улус аайы почти барылара бааллар. Онно миэхэ бу иһэргэ соло гитариһа мин табаарыһым үрдээх үчүгэй музыкант Орослуоттан төрүттээх Копулов Гоша диэн киһи миэхэ сөбүлээбитэ. Туохха куоракка ылан Орбита диэн магнитофоннар кэлбиттэрэ диэн алдьархай үчүгэй хаачыстыбалаах диэн бобиннай наһыната буллаҕына хөп оҕуста киһи ылар онно киирэммин була мин икки магнитофону салаасканан соһон таһааран туохха сырыы суох этэ онтон табылла дьэ оннук биирдии-биирдии туохтары аппаратураны эбээн ол идэбин тохтото сылдьан кыратык онтон эмиэ төттөрү тохторуйан бу кэнники сүүрбэ алтан тахха үлэлээтим ити студия диэҥҥэ Йога студия диэҥҥэ онно буллаҕына сүрүн сыалым оругум диэн ити Мэҥэ Хаҥалас мелодистарын үйэтитии кинилэри уолаттарбын оттон ити Дьүргэн уолаттарын үксүлэрин уһуллаҕым дии онон буллаҕына фондабар үс сүүстэн дьэ үс сүүстэн тахха Ырыа баар, онно хаамай киэн туттулларым диэн бэйэм уһулбутум. Эдьиий Марыына диэнэ баар, Настаа Варламова диэнэ баар, Хорокун, Чүмэчи, Уйбаан Аргунов, Бүөккэ Баһылыйа. Дьэ оннук ааттаатахха үгүстэрин үгүстэрэ бааллар. Онон буллаҕына дьэ улусу баай буолар. Холобура холобура буллаҕына биир киһиттэн музыкантан ыйытан турабын онно бу холобура Били хаҥа сүүрээннэ киирэн аайы эрэллэр. Джида диэн Киджа диэн олох тосту уларыйыы баран эрэр. Онно биһи музыкабыт туһалаах буолуо дуо диэн нота суруйтара сылдьан ыйыппыппар буоллаҕына. Син биир хаһан эмит наада буолуо композитордарга иһин хаһан көрдөхтөрүнэ бэлэм нота сытар диэн. Онно билигин ол тугу записка аудиозаписка уһулан бараммыт нотаҕа көһөттөрбүтүм. Вот көрдөһөммүн онно уоллаҕына ону уоллаҕына туохтууллар. Оттон бэйэбэр эрийэллэр уонна холобура уже биһиэхэ бэлэм буолла Маннык сборник оҥороору гыннахтарына, ыстатыйаары оҥороору гыннахтарына, ырыа үөрэтээри гыннахтарына. Телефоннаатылар да мин уже маннык ыытан бэйэм уже бэлэм продукцияны булла. Онон туһалыы ыыталлар диэн этиэхпин баарым. Билиҥҥи кэмҥэ хас хомуурунньугу бу ырыаһыттар сборниктара диэн буолар буолаа дии. Ноталаах, ырыа тыллаах, бэйэн тутан хабан таһаардын. Оттон ити бэйэм буллаҕына туох буллаҕым диye нотаҕа өйдөрөммүтүм музыкальнай школаҕа киирэн бараммын ол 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 үөрэ тугум үөрэппитим диэн эмиэ биир остуоруйалаах Охлопок Коля диэн үчүгэй баянист баар этэ убайым ол буллаҕына убайым кудуһаны ким ол буллаҕына нота үөрэн дииллэр киирээппин кытта мин була ол технический роллар гына буллаам микрофоҥҥа уста вот компьютерга устастаҕына буллаҕына нотаны үөрэттэр өйгөр уже төрдүнчэлээх айыллаабыт төрдүнэн ааспыт киһи аны ыарырҕатар буоллаҕа хайдах ону ону этэр буква хас буквалаа диир ону мин 36 диибин холобура онтон нота сэттэр ээ диэн хардыр маннык психологическай барьеры сүөбайдык уһулан испитэ ол кэнниттэн уже нота астын блин кыһалҕа этэрээтэ бэйэм да уһуруйа кыахтаахпын Вот. Онтон буллаҕына туохха ол дьүрүгэннэр кэннэр буоллаҕына Анна Руслановна Васильева диэн үрдээх үчүгэй теоретик түргэн баайдык уруйар. Ити биһи хурук хуруйарбыт курдук кини оннук талааннаах. Муодан уонна кырала түһэрэн кини үрдээх бэйэтэ баҕатынан ону управление туохтан оттон Этэн үс сүүстэн тахха ырыа-ырыа туха киирдэ ити. Мин туох фондабар барылар. Мелодистар кинилэр үксүлэрэ бааллар аха. Вот. Сүрдээх үчүгэй. Оттон аан бастаан биһи караоке диэн били үөдүйбүтүгэр саха ырыаны караокетыгар эмиэ үллэспит этин дии. Аа, онно оллаана товарым Дмитрий Аполлонович Егоров кини улахаҥана Майатовы телевидение редактора. Кини дьэ өрүкүйэн аай кэлбитэ маннык биһи мэҥэлэр оҥоруохтаахпыт. Между прочим, республика бастаан Оҥотторбута үрдэ үчүгэй. Хас биирдии холобур балыктаах туһунан ыллаатахтарына балыктаахтар барыта дьэ туохтара кулууптара, алаастара, ыччаттара, ветераннара. Ол курдук ырыа аайы барытыгар маннык маннык тугу оһох ис хоһооно оһох сибэкки генерэ буотах маннык уу хайа генерэ буотах. Именно дьэ ол ырыаҕа сөп түбэһэр. Холобур таптал туһунан ылланар буола уоллаах кыыс, дьону киэһэ чараҥ иин диэбит курдук. Та хас ырыа киирбитэ? Үһүбэт ырыа киирбитэ буолла. Элбэх этэ. 14 ту. Дьон аҕандаспыппыт, аҥарым миэхэ оҥотторбута, аҥарым буллана кимиэхэ куоракка оҥотторбута. Буотунна Стручков Анатолий Алексеевич кыттыбыта, үс үс ырыаҕа икки ырыаҕа. Онно буллаана как раз ити былаас уларыйыытыгар ити туох быыбар кэнниттэн буллаана ити кадрдар уларыйаллар дии. Куһаҕан баай адьынаттаахпыт кэллибит да олох суоппарга тиийэ уларытыахтаахпыт. Гараас Завгарга тиийэ уларытыахтаахпыт диэн ону олох хаҥа хамаанда сүүрэн кэлиэхтээх диэн курдуга сыыһа өйдөбүллээхтэр. Чөмчөкөлөрбүт. Ол оннукка түбэһэн оруобуна кини ол үлэтиттэн бараарыһыттаҕына хаҥа дьоннор кэлэннэр ыган түүрэн ити туох караоке культурнай олоххо биллибэккэ ааһан хаалбыт. Өссө иһирээччилэр иһин да бааллар да дьиҥэр буллаҕына аатыран билигин ол туохпут ол диска суох уже бэйэтигэр да суох миэхэ да суох. Үрдээх үчүгэй аны дьиҥэр презентация оҥоһуллуохтаах эбитэ буолуо киһилии. Вот онно автордары, онно ыллаабыт ырыаһыттары вот. Туохха ити Гоша буоллаҕына Копылов Гошаны бля эбэн этэр буоллахха аан бастаан кини ол студиябытыгар кини икки дисканы таһаарбыта онно ити. Барыта Мэҥэ Хаҥаластара. Ырыаһыттара мелодистар этэ. Үрдээх үлэһит этэ. Билиҥҥи курдук икки эрэ каналлаах этэ. Билиҥҥи курдук улах холобура программаларга тыһыынча канал бар. Элементарно ханнык баара туох ити звуковой редактордарга. Тыһыынча канал бар, тыһыынча да киһини туспа оннук инструмент уһуллахус. Ол стерео, правый левый диэн уһуллааны хос-хос үрдүгэр уһулаҥҥын вот. Таардааны билэр. Вот. Аны буллаан хыстаххына буллаан бардын хостоон олорон диэн курдук. Ты почти живой курдук уста. Ты кини гитарынан живой оонньуур этэ. Вот онон караоке буллаан оннук үчүгэй баатын оҥоһуллан баран дьоннор сэҥээрбиттэр аҕай. Туока буллаана бу маннык официальнай диэбиккэ курдук. Онто холобура үчүгэй кинигэ таҕыстаҕына, үчүгэй ырыа таҕыстаҕына, үчүгэй үҥкүү таҕыстаҕына, үчүгэй дьиэ тутулуннаҕына холобура туохтара биир дойдулаахтара сэҥээриэхтээхтэр, харкыахтаахтар гинэ буолла. Биһи түбэлтэбитигэр оннук буолбатах оҥойуох иһитэ. Ол ааспытын хайдах гыныахпытый? Ол диске миэхэ баар. Ити баар дии. Ол диске тоол хаҕана сонун этэ. Сонун этэ кыдьык онно фонограмма ол онно киирбит ырыалары элбэх киһи фонограмма оҥостон ыллаабыта буолуо минусовка курдук. Аа, элбэх буолла. Ол аата бу Мэҥэ Хаҥаласка ырыа сайдыытыгар эһиги эмиэ көмөлөстөххүт дии ити ити өттүтүнэн. Оттон, конечно, караокенан Хайа баҕар киһи ылан доҕуһуол курдук ыллыан сөп буоллаҕа дии. Билигин холоро муоната ааста быһылаах. Ол хаана буллаана хаамай туга булла. Үйэ таххан иһэр. Пик. Онтон Дьокуускайдар таһаараллар. Егоровтаах. Ол курдук тээһин. Уонча караоке баара ду республикада. Чэ, билигин биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан бэйэн ырыаҕыттан бэлэх уунаргар көрдөһөбүн. Ити бастакы ырыам Роман Плотников хоһоонугар Бу иккис ырыам эмиэ кини хоһоонугар. Кинини кытта биһи мин балайдар ылаахпыт. Мин бу холобура ырыаларбын үксүн бэйэм тылбар айаһатыыбын. Тоҕо оннук буолан хаалбыт. Вот. Онтон романы кытта үчүгэй баайдык тапсаммыт ити хас ырыаны оҥорбуппут. Онтон бу ырыа аата гитара диэн. Туохтан маннык баҕаран Оонньуубун мин гитараба Сахалыы тылларын Алта кылга тииһэбин Тахсарын орхон олоҕум Гитара мин доҕорум Ыллыыбын үөрүүбүттэн Ардыгар сүөм Доҕотторум бу киэһэ Сонньуйумаҥ ырыабыттан Алта кылга кэпсиэм мин Дууһам санаам мөккүөрүн Тахсарыгар хон олоҕум Гитара мин доҕорум Ыллыыбын үөрүүбүттэн Ардыгар сүөм Дмитрий Семенович, оттон бу бэйэн ыллыыр манеран, ырыа суруйар манеран бэйэн туох диэн ааттыаххын сөбүй? Холобура, романс, ырыалар жанрдарыгар киирэр буоллахха. Мен үрдэ албах туха айабын диэххин аллах. Айар киһи холобура туга диэн холобура биир үчүгэй туга диэн ханнык барар жанрга туохтун бэйэтин боруобалаан көрөн сөп буоллай. Холобура хахалыы лирическэй ырыаҕа вот хахалыы фольклорнай этническэй ырыаҕа нууччалыы ырыаҕа урут урут нууччалар оттолоро олорор дьибитим онно били кыһалҕаттан диэбиккэ нууччалыы эмиэ айан көрөҕүн ыллаан көрөҕүн хахалы публикан суох буолуот Вот, уонна буоллаҕына ити гитарист буоламмын буоллаҕына ити гитараҕа буоллаҕына ким диэн стиллэрэ эбитэ буоллаттан роковой стиллэргэ эмиэ рок рок стильга рок-н-роллга эмиэ. Итинник аахтахха хин балайда маннык туох буолар, разнообразный хос буолар. Аны туран буллаана үөрэхпиттэн кэлэн баран ити дьүрүлгэннэргэ киирдэм дии уоттарга. Мин туоха ити уоттары үөрэххиниттэн билсибит. Ол саҕана ааты ыла илик буллахпыт. Онно үрдээх үчүгэй үксүлэрэ баянистар. Онно биһини кыайан биһэллэр. Холобур концерт кэнниттэн гастроллуур дьон хоно сытар буллахпытына аамастан баяннар бараллар. Хайдах да кинилэргэ бакын тыастара тыастарынан да мастерстволарынан аны дьэ түүнү баһыллаан баран дьэ бүппүттэрин кэннэ гитаристар сарсыарда дьэ үстэр саҕана дьэ би ырыабытын туохтур. Оны ол дьамын була баяны ол билэмистин отору туруккаттан даҕаныттан биһи убайдарбыт ырыаларыгар эдьиийдэрбит ырыаларыгар иитиллэн таххыбыт дьон буоллахпыт. Вот ол онно буллаҕына хин биир база бар буол. Онтон ити уоттар кытта алтыһан буллаҕына баяннай ырыаларга эмиэ боруобаланан. Холобур ити бастакы ыллаабыт ырыам ити баяннай ырыа күлэ диэн олох чисто баяннай ырыа. Вот оттон Оргунов Баня нуччалы хабаннаах диир этэ. Оттон киһи кыбыстара олох. Тоҕо диэтэххэ нуччалартан элбэххэ үөрэннэхпит. Уонна культура культураны талтыһар. Хорох ырыалары булла туох диэччилэр дии. Монголлорга маарынныр азиатскай килдьэн. Онтон эмиэ кыбыстара тоҕо диэтэххэ бүрэ туох хаана эмиэ баар монголлар хааннара биһиэхэ баар. Ити учуонайдар этэллэринэн саха тылыгар 25% тыл монгол туох төрүттээх. Ону бииргэ ханнар алтыһан биир аймахтарбыт. Мен онтон олох кыбыстыбаппын. Та, конечно, сахалыына айаатый. Биллэн туран, ити сахалыына айаатырга буолла ити мен кэнники студияллааммын урут үҥкүүлээбит буоламмын, оттон үҥкүүлээбит диэн буолла ити часто хореографтар туох биэрэллэр? Заказ биэрэллэр, оны үксүтэ ол сахалыы үҥкүү буолар. Оны баар баарым иһин биир сахалыына хатыахтааххын, оны желательно буоллаҕына фольклорга олох чугас, этнографический олох чугас. Аҕалыытындаах дьоннор иһиттилэр даҕаны өйдүүр гына. Аны кэлэн хоороон оҥордоххуна, э бу хайдары туох курдук чэ бу калмыцкай курдук, бу хайдары татарскай курдук иин диэн ити хореографтар критикаларын этэллэр, ону хайдах ылынар бу хайдах Онон ол ити туох аттыгар эмиэ кэнники үҥкүү музыкатыгар ити туохха этническайга Иһин балайда туох үллэстим диэхпин баҕарабын аха. Ити ырыа музыкатын эн айар буллаҕын дии бэйэ. Айаҥҥын суруйаҕын. Электро тугунан инструменнарынан буллаа дии. Ырыа музыкатын буллаана туох ити буллаҕына туох диэм хороҕор буллаҕына бэйэн этэргэ курдук маннык аккордары иһин буккуйаҥҥын иһин варианнары туохтааҥҥын булаҕын хороҕор бу этитии курдук бэйэтэ киирэн кэлээччи уонна кэнники толкуйдуубун хаамай үчүгэй музыка күүстээх музыка туохтан инструмент уохтаххар быһыылаах дии санаатым тоҕо диэтэххэ ким убайбыт Виталий Андросов хаһан баҕарар настааны туохтуур этэ Холобур аҕалар этэ, Настаа буолла ханнык да инструмеҥҥа оонньообот этэ, нотаны билбэт этэ. Эптэ. Уонна буоллаҕына ити ырыалары буоллаҕына мөлтөх ырыа диэн суох. Эптэ. Валерий Власовичтан наһаа оннук холобура нотаҕа олох үчүгэйдик диэх үөрэммит диир кыах суох. Эптэ, конечно, суруйар этэ диибит. Ол гынан баран ырыалары барыта үс дууһатыттан таххар диэн. Уонна хаамай үчүгэй ырыалар буоллаҕына ити туохха таххаллар быһыылаах мин санаабар. Айар киһи Били бэйэтэ киирэн кэлэр маннык. Эти этитии диэн ааттыыбын мин уонна редко оннук буолааччы оннук. Оттон ити айдарыылаах дьоҥҥо холобура часто буолара буолуо. Хороҕор ити этэллэр дии түүл түһээтибит дииллэр хороҕор буллан ханнара баран иһэннэр. Оны аны киирдэҕинэ уола күүстээх киирэр. Маннык иҥин араас ким киһиэхэ барыта киирэр буолуо маннык ирдэнэн туура ыллыйын киинэйин айар киһиэхэ онтон буллаҕына күүскэ киирэр да күүскэ киирэр. Ону киһи хайдах да кыайан умнубат. Олору түһээн баран үчүгэй мелодияны түһүүгүн. Хасы да туран кэлэн өйдүөхтүгүн өйдүүгүн. Умнан биспит буолан. Эбэтэр маннык кустуу сылдьаҥҥын сыыһынан баран иһэҥҥин үчүгэй баайны оо дьэ бэрт баайы быһыылаах да маны хайааннаҕына майаа тиийдэхпинэ диигин. Аһаа дьэ майаа тиийбитим буларын буллан халалааттан хайта эбитэ буолла. Наһаа күүс күүһэ суох мелодия кэлэн ааспыта буолуо диэн. Оттон билиҥҥи туохтары гаджеттары туһанаҥҥыт сразу телефоҥҥа ыллаан ылыахха сөп буллаа дии. Да, да, билим булана, конечно. Это диктофон да мин ону туһанабын, үлэбэр да туһанабын. Холобура, бу кэнники бириэмэ хоһооннору биэрэллэр. Ону буллаҕына хороҕор аккаастыгын. Ол гынан баран. Туохтугун маннык киһини хомотуоххун баҕарбаккын. Дьэ улахан аайы мелодист буолан да аккаастыыр диэн дьонно хомуйаллар буллаат. Онон буллаана иһин алтыһаатыгын онно хороор олох такааччы суох. Дьону хайдах гыныаххын бырастыы эрэ гыналлар тиийэлэр. Хороор буллаана иһин үтэн анньан ыырга такааччы. Онно буллаана дьэ хаамай көмө маннык туох буолар. Биирдэ момент туһанна то билим постоянно бар. Таһаардан да ханна да бар уулусса бул дьиэгэр бу тыа буолар аҕыйах тааҕы хуруйам истиндан тиийэн студия иһиттиндан диир. Көмө көмө ол. Сөпчөтөн билигин биһиги көрөөччүлэрбитигэр анааҥҥын дьэ бу этитиинэн кэлбит биир эмэ ырыаҕыттан бэлэхтээрэ. Этитиинэн. Эрэ. Дмитрий Семенович оттон бэйэн элбэх музыкант, ырыаһыт үлэтин хасыһан үөрэппит киһи быһыытынан Владимир Владимир Степанович Степанов диэн биһиги музыкальнай оскуолабытыгар өр кэмҥэ үлэлээбит музыкант туһунан бэйэн ахтыыгын аахпытым мин кинигэҕэ тахсыбыт ахтыыны. Кини туһунан биһиэхэ кыратык кэпсээ эрэ бу биһи көрөөччүлэрбит Владимир Степанович оттон кырдьаҕас өттө өйдүүрэ буолуо. Онтон бу биһиги иин кинини холобур хаһан да көрбөтөх дьоннор булахпыт дьэ. Владимир Степанович Степанов диэн сүрдээх талааннаах киһи биһиэхэ олорон үлэлээн ааспыта. Кини мэҥэлэр күтүөппүт. Кини бэйэтэ буолларына Сэбээн күөл Сэбээн күөлтэн төрүттээх. Кинини булла мин туохха кытылыкка оскуола диэн үҥкүү ансаамбылара диэбит. Ол онно буллаана кини музыканынан өйдөрө этэ. Алдьархай үчүгэйдик ынырык үчүгэйдик оонньуур. Виртуоз музыкант. Аан туран булланы кэнники туохтаан билбитим материалларынан дьоннор кэпсииллэринэн уонна ити билбитим туох олох мин иннибинэ кэллэҕэ дии это уруккуттан туохтаатаа вот мин кытылы киирим иннинэ үлэлээн ити кини булана бу мэҥэлэр 70 сыллааха тахалларыгар ити үрдэх күүстээх бөлөх бар дии Валерий Ноев, Алексей Никитич Попов. Вот Прасковья Павловна Виктор Адамова. Адамова аха ити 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 итиннэ буолла кинеми үлэлэспит холобура ити Ноябрга тэҥҥэ ити иэйии ырытыгар игин бардыгар итиннэ үҥкүүлэри туруорсууга олох бары бииргэ олох күргүөмүнэн үлэлээбиттэрбит алдьархай күүстээх туох хамаанда үрдээх талааннаахтар бары эдэрдэр бары олох энергиялара тыга сылдьар вот вот ол онно үлэлэспит эбит онно буллаҕына бэйэтэ киһи быдан өйдөөх скромный аны туран буолла бу киһим буллаҕына туох Дьаҕада спортсмен боксаҕа буоллаҕына хаҕа иһэрин хаста төгүллээх чемпиона. Музыкант, баянист уонна боксер диэн хайдах эрэ бэйэ-бэйэтигэр сөп түбэспит Миэхэ эмиэ интэриэһинэй. Холобура, дьарыктанар буолла. Музыкант тарбаҕа билик буолуохтаах буолар. Иккис мин эмиэ холобура ким Виктор Жирков бар дии. Эмиэ музыкант, эмиэ боксер дии. Ол аҕынан дьүөрэлииллэр эбит. Холобура билигин ити ким ким эмиэ Сергей Поповын эмиэ боксер. Уонна дьаха да үчүгэй музыканттар дии вот. Билиҥҥи преподавателлэр араската оҕолорун боксаҕа чугаһаппаттара буолуо баянистар дии дии Тарбахатын харыстаан дииллэр бу. Она уллана кини нөҥө уллана дьэти кыталыктар музыкаларын бардын дьиэрэҥкэй ити оһуорун аны туран Советскай Союз норуоттарын үҥкүүтэ барда. Онно украинскай үҥкүү, белорусскай үҥкүү, андижанскай полька, чэ тугу-тугу оонньооботоҕо баара диэбит курдук. Аны буоллаҕына үрдээх компанейскай, олор оҕолору кытта биһиги кытта ол курдук тэбис-тэҥҥэ этэ үчүгэй баайдык. Мөхпөт даҕаны, киэбирбэт даҕаны вот. Ону буллаҕына кини буоллаҕына Лидия Афанасьевна Диевчик эбэтэ буолла Төҥүлү кытта кэргэнэ. Вот олору кытта кинини кытта мин эмиэ үрдээх били музыкальный үлэлээбит буолан үрдээх үрдүк алтыһан кэлбиппит кини хара дьурдулу. Вот ону буллаҕына туох эбит ити икки өттүттэн элбэх туох оҕолоох дьоннор холбоспуттар эбит. Ону буллаҕына тигиннэр били хайа быыһыгар олорор буоллунар бултара-алтара элбэх буолан ол оҕолор бары дьэ маннык сэрии бириэмэтэ өлбөккө тыыннаах ордубуттар. Онтон буллаҕына биһи өттүбүтүгэр буолла Лидия Афанасьевналаах буоллаҕына били сэрии кэмигэр кинилэр онно улааппыт кэмнэрэ буоллубат. Сэрии кэнниттэн игин муор-туор олох олорон били олох элбэх оҕолоохтон уонча оҕолоохтон үстүөн оҕоро хаалбыт диэбит курдук. Дьэ оннук ити кыыһа Маайыс туох уруйбут. Кинигэ бэчээттаппыт. Ол онно аахпыппар онно онно туох диэн санаабытым. Ол дьэгирдик биэннэр дьахтар улаханнык хоргуйа сылдьыбыттар эбит диэн, муор-туор олоххо олорбуттар эбит диэн. Вот, олор буллаҕына манна олохсуйаллар. Билигин буллаҕына кини сиэнин кытта алтыһабыт. Владимир Эдуардовы кытта. Ол маны соседти олоробут. Кыыһын Маайаны наһаа үчүгэй билэбин. Тоҕо кытылыкка үҥкүүлүүр Маайа билигин буллаҕына улахан преподаватель. Пединститутка тыллаҕына музыкальнай салайааччы кини учуутал. Туох Майска буоллаҕына биһи кыталыктан барарбыт саҕана кэлбитэ кыра кыыс бэһис кылааста дуу төрдүс кылааста дуу наһаа үчүгэй туохтаах мичээрдээх олох ала-чуо сыанаҕа таҕыстаҕына дьэ кинилэр кини мичээрэ олох бу хандаара диэбит курдук аны бэйэтэ олох туох баайы туга били туохха уллай үҥкүүгэ этэ-сиинэ тохтубула кини буолла дьэ хаама дьэ үҥкүүгэ барсар уһун батахтаах ырыган иннигэ сүр баҕайы табаҕа солисткалыыр этэ Вадим Степанович сырдык сырдык туох буолла санаа миэхэ үөскүүр итэҕэти ыйыттахпына Степан Тимофеев диэн биһи улахан поэттаахпыт, Мооруктан төрүттээх. Кырдьаҕастар билэллэр, кини сэрии буолбатын диэн били аатырбыт ырыа ааптара. Бу киһиэхэ буоллаҕына народнай бэйиэт оҥороору Виталий Тимофеевичтаах уопсайынан улуус интеллигенцията туруорса сылдьыбыта, республика даҕаны ол гынан кыайан ааспатаҕа. Онно улахан таһымнаах киһибит хоһоону хоһоонун буоллаҕына 2005 сыллаахха туохха администрация главатыгар улуус администрацията кэлэн главаҕа хоһоонун хаалларбыт эбит. Оттон сэрэйдэххэ дии миин оҥоттороор гыммыт эбитэ буолуо. Ону буллаҕына хаалларбыт, кэпсэппиттэр быһыылаах. Ону буллаҕына администрацияттан бу дьүрүлгэннэр халааччылар Иван Аргуновка ыыппыт. Ону мен ханна билэбин дии Уйбаан булана үллэспитин үллэспэтэн билбэтим гынан баран бу били Уйбаантан нуота көрдөөн ыламмын уопсай хомуурунньук ыламмын били туохтуу сылдьаммын бэрийэ сылдьаммын бу илииттэн оҥоруллубут бу Степан Тимофеев бу тугун рукопиһын булан ылабын. Манна бу уһуруга баар 2005 сыллаах диэн. Вот. Онно булан сөбүлээммин буллаан бу манна мелодия уһуруйбутум. Вот бу бырыа буллан мээнэ ылламмат, тоҕо диэтэххэ консервы основном онча туох буллай. Аҕа эрийэр таптаал, айылҕа таптаал диэккит. Биирдэ ыллаабытым урут туохха Моорукка Патриотическай эрэ конкурса оннук бу билигин эйиэхэ ыллаан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Хараҥа кыра дьон иннигэр хаайыны тааһырыы тулуйбут, баламат батталы утарбыт, Баһылай Манчары дьонобут. Сэригэ сэтэрээн киирсибит силлиэлии, буурхалыы кимсибит дьоруойбут дьиҥнээҕэ сүөдэрдээх, дьон бэрдэ мэҥэлэр дэтэбит. Дьол-соргу туһугар дьулуурдаах, дьулаанга кэмнэргэ тулуурдаах, дьулайбат, толлубат дьоҕурдаах, дьоһун дьон мэҥэлэр этибит. Ыарахан даҕаны диэбэккэ ынчыктаан, ылбатах бэйэбит күндүттэн күндүбүт биһиэхэ, көмүскүүр көҥүлбүт эйэбит. Хараҥа кыра дьон иннигэр хаайыны таһыры тулуйбут, баламат батталы утарбыт, Баһылай Манчары дьонобут, Баһылай Манчары дьонобут. Дмитрий Семенович, эн бэйэн ото бу саха эстрадатын, уопсайынан ырыаһыттары истэр буоллаҕын дии, үлэн да чааһынан, бэйэн интэриэстээх да киһи буоларын быһыытынан, ханнык артыыстары сөбүлээн истэҕиний, баһаалыста биһиэхэ кэпсээрэ. Мин буллаҕына урут аамастаан ити туохтар чорон сахалыы виялар таххыбыттар үрдээбитим чороонно таххыбыттара дебиһи манна ровно биһи онно алта-сэттис кылаас этибит быһыылаах ытты-ытты диэн ырыаларын бастакы магнитофоннарын олох үрдээ үөрбүппүт онтон кэнники буллаҕына дуорааннар таххыбыттарый бүөккэ бүтүрэптээх ити ити дьоннор олох этэргэ дылы саха музыката революция оҥордохторо диэт вот холобура нуучча рок музыкатыгар Макаревичтаах оҥорбут буоллахтарына машина времени оҥорбут буоллаҕына тонно элбэхтэр бу машина времени ордук чорботун этэ онно аҕаларга буоллаҕына бүөккэ бүтүрүбү дуорааннары Онтон дьэ били тоҕуон сылларга били суол көрдүүллэр бэйэлэрин суолларын. Саха эстрадата били урут была барыта туох оҕо сатабыл хэвескэй да буолла. Нуччалыы хэвескэй. Патриотическай. Христофор Максимов буоллаҕына исключение курдук этэ. Онто ити хата кэнники туохтаатылар дии. Төттөрү күөрэйэн таҕыста. Мин холобур икки киһини ситими быспатах киһини ааттыахпын баҕарабын. Нууччалыыга бэриммэтэх, европейскайга бэриммэтэх ситимнэрин тутан көбүтү бастатан туран, конечно, Христофор Максимов диибин эр дьоҥҥо. Вот. Уонна иккиһинэн буллаҕына дьахталларга буллаҕына Марфа Данилова. Марфа Данилова буллаҕына ырыалара үрдэ ыарахаттар элин элбэх ыллаабат. Мин санаабар кини ырыалара кэнники үрдээҕин спростаах буолуохтара диибин. Кини ырыатын мин истэрбинэ ити Аманаатова эрэ биир ырыатын үчүгэйдик ыллаабыта. Бэйэтэ бэйэтин ырыатын эмиэ кини опернай булла. Эмиэ туохта тенор кининэн куолаһа суох диэн буолар этэ. Үрдүк куоласта. Аа. Сопрано? Сопрано баран хаалар этэ булла. Оны аҕалыга бу били кылһахтайын сопрано сопрано хаалар улаатар батта. Оны кини буллаана били куолаһа сопрано буолан бэйэтин ырыатын эмиэ бэйэтэ кыайан киэҕэ тиийэр гына үчүгдүк ииллэр гына толорбот этэ дии саныыбын. Ол гына кини айымньылара кинитэ ол күүстээх этилэр кини. Уонна били хомулла саталлар үчүгэй балбаннык баар ити дээнникилээх балбаннык диэн. Онтон халкы эттэхэ буоллаҕына дьэ ол көрдөөһүннэр ити чорооннор онтон дьэ туохтар кэлэллэр. Рок группалар кэлэллэр мин ити эргэлэр иһин таххыбыттар үрдэ өлбүтүм мин бэйэм дойдубуттан ини группалар таҕыстылар. Эргэлэрин чорооннорун чолбоннорун айталларын Ити итилэр түмүктэрэ мин санаабар хаамай чыпчааллара Байбал Хэмэнэп диибин бэйэм олох олох Байбал Хэмэнэп диибин. Уонна дьэ Байбал Хэмэнэби халкааннар хахалыы халканан барыахтара диэбитим туохпут ыччаттарбыт туора ааллылар билигин репка диэбин. Ити үөрэх быһыытынан үөрэтэллэр үрдээх. Биэхэнник хуох ата биһаан историяны да үөрэппэтилэр, олоҥхону да үөрэппэтилэр, биһи үрдээх определенный ити өттүнэн. Эмискэ улааһа үөхпэппин гынан баран ити өттүнэн холобура историябытын да үөрэппэт этибит. Так хахалы ырыалары да үөрэппэт этибит. Үөрэтэбит гынан баран туох эстраднай оҕус фольклорнай улаҕана. Ол ол чааһыгар баас билин улам маладьыастар, ити колледжтар улах маладьыастар, үрдэ элбэх оҕону ыччаты таһаардылар, хомуспут, олоҥхобут сайыннаҕай. Мин студия үлэлиир буоламмын этиэхпин баҕарабын, генная память диэн баар быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ миэхэ маннык кыра оҕолор уһулла кэлэллэр олоҥхону. Ол оҕолор кэлэннэр олоҥхолууллар, ол миэ биир сборнигы таһаарар буоллаҕына оҕолор да бааллар, оҕонньоттор да бааллар. Ити кимнээх, Захардаах. Ону буоллаҕына туохтууллар. Бу оҕолор 5 мүнүүтэ олоҥхолоотулар, 7 мүнүүтэ, 10 мүнүүтэ. Онно буоллаҕына оҕолор оҕолор курдук мэниктии бара аалбаттара. Бу оҕонньоттор Тиихаптаах ол туохтуулларын баайаптаах олоҥхолууллар истэн баран олороллор эбит. Мин онно сүрдээх соһуйбутум аамастан көрөн баран. Алдьархай маннык биһи дьэ ол тугу эстраданы көрөрбүт, уруогу көрөрбүт курдук кинилэр да кинилэр оҕонньоттор аахтарын көрөн олороллор. Уонна бэйэлэрэ дьахай памяттаахтар. Олох олоҥхолу олоҥхонон олордоллор диэти. Ити улуус аайы ити дьахардаах үчүгэй. Ону мин этэбин ити туох баар. Ити генная память диэбит курдук кыратык маннык таарыйбыттары. Олох эстэ сырыттаай. Туох үрдүнэн хаҕа эрэннэ биир Гаврил Колесов баар этэ. Кини энтузиаст буолан ити. Оҕотох оҕонньор эрдэ үтүрүллэ-үтүрүллэ этэ. Төһөлөөх тугу ылбыта буолла олох один в поле воин был ол саҕан таһаардаҕай онтон да кэнники конечно оҕонньору билин кыайыы буоллаҕына туохтуу сатааччылар бастакылар умналлар ол баас чуолкай конечно улаханнык ааттаабаттар оҕонньору сир аайы бэйэлэрит оҥхолоохпут дииллэр гынан Гаврил Колесов оҥорбута үрдэ элбэх буолуохтаах элбэх даҕаны ону дьоннор да этэллэр ити Аиза Решетникова да этэр туох баар ити олоҥхо үрдэ улахан кинигэ баата Буолан туран буллаҕына сааҕалыыр ханна-ханна тиийэрэ буолла билигин туохпут тугу эбит халдыабыт улахан эбит вот оҕолорбут бэйэлэрэ туохтар күннэйэ үрдээх астынабын наһаа олох алдьархай туох наһаа киэҥ эйгэлээх оҕо оҕо диэн буолбатах улахан киһи бэйэм ааспыттан эттэхпинэ буолла вот күннэй үрдээх астынабын Вот кинини олох туохтуубун. Онно билигин ырыаҕа хаҥа үйэ кэллэ туох видеоряда суох буоллаҕына ырыаны истибэт буоллар. Онон буоллаҕына ити видеоряд хайаан даҕаны тэҥҥэ хайыннаҕына ырыа таххар буолла. Эмиэ дьээбэ бириэмэ кэллэ. Онон инникибитигэр өссө туох-туох күүтэрэ биллибэт гынан баран бу тоҕуон сыллартан сайдыбыт саха ырыата атаҕар турдаҕа дии. Үрдэ үчүгэй коллективтар бааллар, ырыаһыттар бааллар, олор дьэ туохтарын тута сылдьыахтара диэн. Только халайыбын халахан быһылаах диибин. Онго булан хаҕырада иһин биир хаалай диэн. Оттон эрэнэбин уонна оттон оннук буолуо даҕаны диэн. Дмитрий Семенович, оттон бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттааҥҥын, санааҕын үллэстибиккэр махтанабыт. Ону то биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан бу биэриибитин түмүктүүрбүтүгэр ырыаҕа, ырыаҕын бэлэхтииргэр көрдөһөбүт. Мин буллаҕына түмүкпэр буллаҕына бу өссө иһи истэ илик ырыаҕатын ылыахпын баҕарабын. Бу ырыа буллаҕына Табаҕаҕа 5-6 сыллааҕыта куйуур буолбута. Онно дьүргэннэрин ылбыттара. Ваня Аргунов тыыннаах этэ, ол киһи мунньан дьэ. Онно буолла хайдах кураанах барыахпытый ырыаһыттар буолан баран диэн баран мин ырыа бэлэмнээбит. Өптө. Ону буоллаҕына дьэ бу ахсынньы тымныыта ааһыа диэн аам-даам тымныыларбыт ааһыахтара диэн биһи ону этэҥҥэ туруохпут диэн пандемиябыт ааһыа диэн үөрэ-көтө буоллаҕына дьэ эр дьоннор буоллаҕына куйуурдуу такыахтара диэн аҕа үгэһинэн. Вот моя үрдээх үчүгэй куйуурдуттар бааллар убайдарым Уоһук Дириков курдук, Артур Захаров курдук. Ол дьоннор дьэ үөрэ-көтө собо собо туохтуу барыахтара диэн. Бу дьоннор буллаҕына ол аһыырга диэн буолах кинилэр буллаҕына дьэ халгыҥҥа айдаары ыччаттары үөрэтээри куйуур хайыннаҕай. Онон куйуур ырыата диэн ырыабын бэлэхтиибин. Көҥүллэ. Саллара тымныы ааһыыта, сылаас салгын саайыыта, саппах санаа көнүүтэ, сырдык диэки көһүүтэ, алаас күөлэ ыҥырыда, куйуур куйуур угуйда, алаас күөлэ ыҥырыда, куйуур куйуур угуйда, Түөрэ маска кыыбыллан, маҥкы маска баайыллан, куойа балык Кэрэдиэҕэ куойа собо буолуоҕа, Алаас күөлэ ыҥырда, куйууру куйуур улуйда, Алаас күөлэ ыҥырда, куйууру куйуур улуйда. Сандал сааскы киэҕэ, сатал саха киһиэхэ, Сыла күнүн кэһиитэ, сылаас миинэ собото, Алаас күөлэ ыҥырды, куйуур-куйуур угуйда, Алаас күөлэ угуйду, куйуур-куйуур ыҥырда. Дмитрий Семеновичка өссө да махтанабын, эн үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын, өссө даҕаны курдук элбэҕи чинчийэн, үөрэтэн, оттон архивкар маннык ууран иһэргэр баҕарабын. Ити үйэлээх үлэ буолан тахсар буоллаҕа дии. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги биэрибит түмүктэнэр, бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ, аныгы көрсүөххэ диэри.